A ni yɛn chaŋ shikuru ka di mali ti bia ŋɔ ka bɛ shili mali ti kuli be Ka wuntaŋ bia zaa maa ni bɔŋɔ yɛla maa soli, a mi bi la kum maa shɛm. Fadila, bɔ ka a ku beni niŋda? Ai, ka wuntaŋ ti bia. Bɔ m-bala, a yɛn bala bɔ? A lahi pam. Lala n-naaya. To, ni mali yɛltɔɣa shɛli ni n-zaŋ ti a, a nyɛ mani ni ʒiya ŋɔ maa, man bi farisiri ka diri. Man yi kuli yɛli yɛltɔɣ shɛli n tamla di zuɣu. N yi pala ŋun chani tooni ka labiri nyaaŋa. Dapali nya a ma n-ʒiya ŋɔ. A ma maŋmaŋ mi ni guri ka taɣiri a shɛm. N suhu yu a ti paai ka m bi bɔri ni chuuta shɛli paag a. Di zuɣu ka n bɔri ni n yɛl a, n daa yi bɔri ni a wum nyaɣisim ni kpaŋsim shɛli. Dama a mi ni ti ʒiya ŋɔ pa tarimba n-nyɛ ti. Naa n-nyɛ ma, na muni n-nyɛ ma. Ka di diri tiŋ shɛli maa di bi pɔra, di bi zo bɔɣu pala tumbila. A gba a bi o. Di zuɣu chɛli yɛlli kam, chɛli diɛma ka chɛ gom ka nyu a nina bahi shikuru ŋɔ zuɣu. Baŋsim ŋun bɔri ŋuna ka zaɣ bila kam ka a yi bɔra zaŋ chaŋ shikuru maa polo, di miri ka a niŋ zinchili ka bi yɛli ma. Ka a ku tooi yɛli ma nyin yɛli ma a ma, a ma ni chaɣiri paai ma. A o bɛ o, so ni ku mali shɛli tiri a m-bala niŋ nimmɔhi. Niŋ nimmɔhi. Tabarakal tabarakal Naawuni niŋ alibarika niŋ di zuɣu dee yim ka bɛ ti zaŋ a tahi. Mama ma o mɛ bɛ o o fa. Ma bɛ ku yi shɛm. Ai ka ku yi shɛm. Wula. Na. N chaŋ shikuru maa. Bole bala a ku yɛli. Ni chaŋ ma niŋla late ka masta maa fiɛbi ma. Shɛŋa nyɛ nyaaŋa zuɣu ni bye bye ti chaŋ. Di ŋma ʒiri pa masta maa n jɛli la. Ka ʒiri ka ʒiri ka ŋma. Ka o ku fiɛba ka ti a ni ŋuni n-nya eh? O lee mi la ŋuni n-nya wula bia n-nya ka o fiɛbira. Shɛŋa nyɛ gbuna zuɣu ni bye bye. Ka ŋun kuli mi o fiɛbira a gbuna ku fiɛbira. Eto, eh na. Wula. N ta eh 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 i masa ma watina yɛn kanmi yo. N ku ʒi boori maa n-wali bɔŋ maa ni n-yo n-kuhi gari ka n doli naba na nti nya Bia ŋɔ chaŋla shikuru ka o masta ti gbaagi o fiɛbi ka yɛli ni o niŋla lee. Ka bi a fiɛbiri bihi leetiri ma, maa bia ŋɔ nyi fiɛbiri o leeti zuɣu. Nyama. Yaɣi ka n zaŋ a chaŋ. M bi bɔri yɛtɔɣ waɣila. A nya bia ŋɔ, a mi o gbaya kuhira. Di zuɣu m bɔrimi ni a chaŋ, m bɔrimi ni a chaŋ nti yɛli masta maa bee ticha maa ŋun lee nyɛ o biɛɣuni ŋɔ o sa paai ma nayili zuɣu. Jeremaya, Naa, a ku chɛrimi ka n zaŋ bia ŋɔ n kari naba labi ya nti wuhi ticha maa ka o baŋ ni dee o tiri a ninni. Yaɣi ka mini o chaŋ. Ŋun di chaŋ, o di lan chaŋ o ʒiya. Cham ti yɛli ticha. Ticha maa yuli. Ni ticha Christopher. Christopher. Kuchino, a di niŋla n ka na na. Cham ti yɛli o. Ma chɛli kumsi. Yisi kpɛ nti yeegi a nɛma. Ka chɛ ka o lab a daa lan ni o yeeg o nɛma ŋɔ. A o lan lab ka o ti fiɛb o. E to din ko. Kpɛma kpɛm ti yeegi. Di pali m bolila ticha maa na nti chɛ ka o baŋ ni bɛ bi tiriti n ninni. Bali ti a ti wuhiri ma vali. Bia ŋɔ ku chaŋ shikuru maa. N-ŋɔya bɛ shɛba beni bɛ malila tipawumli. O yɛliya ni o yɛn fiɛbi o mi n-nyɛ din yɛn niŋ ka o fiɛm zani katiŋ ni chɛ ka o baŋ ni a ni bi ŋmɛri shɛli a bi taari li. Di ni ti chɛ ka n suhu bie shɛli. Lala ka chichɛrili maa yɛra. Ka o zo suli ni o ku kana ni ŋun na wuhirila bihi ka o mi ku chɛ bihi wuhibu ka kana boligu. Naa boligu maa bi saɣi ni ŋun chɛ bihi wuhibu ka kana boligu. Ai, diri niŋ ŋɔ ni n gbaag o mini bihi maa zaa fali. To pumpɔŋɔ Ka bɛ ʒi n-wurim chaŋ. A nya binshɛɣu ni yɛn niŋ pɔri ni kabina shikuru maa ni m-maŋmaŋa nti chɛ ka o baŋ ni yaa yaɣiya ni yaa yaɣiya ni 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 na chɛ ka o be shikuru maa ni wuhira mani ni niŋ lala di yi bi niŋ li di yi bi niŋ li lala to bɛ ti kaani deei dabba ban yi bɛ ni mani ni chaŋ Zoma min karim ba ni o tɛhi ma nini man tiri na ŋuni ka fiɛbi n bia ka n tim bɔla ka a yɛli ni Naa ti yɛn niŋ shɛm din bo daliri n zoma din zaŋ o na zɔŋ ŋɔ Din zaŋ o na force. Ka ti fiɛb o zɔŋ ŋɔ amaa chɛ ni o maa ni o mali a chɛ. Naa suɣuro suɣuro. Wula wula ba ni samba na ka ti zaŋ o. Ba samba na ka ti zaŋ o na. Naa na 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 na. Nyama nyama wula tambule na chɛ ma ni ka ti suɣuro na ta suɣuro na chɛ bubu o ya. Ta suɣuro na. Naa ṣe suɣuro. Ai ai suɣuro bia. A tɔgɔ sera wali ba na sɔn ŋɔ. A ba ma maa bi ko o saɣasi ka. Nya fila. A ba a bɛ ni zaŋ o minɛ o ba na. Na ṣe suɣuro na ṣe suɣuro. Suɣuro bi ŋɔ maa ni chɛ ŋɔ maa di pali suɣuro. Tɔgɔ piɛna zuɣu Naawuni di tam. Chicha. Na. A niŋ karimbaani pam. A chɛri ma mini pam. Man tiŋ na ŋuni ka a ku gbaagi m bi fiɛbi ka n tim ti bɔla ka a yɛn ni nyin ka saa kanna. Eh? Fuma noli. Ni shɛŋa man maŋmaŋ sa nyɛla ninvuɣ so ŋun sa yiɣisi ni o kana nimaani, Naawuni yu a pam kabisa m-pahi ma zuɣu. N ni saha kam na nti chɛ ka a baŋ ni bɛ sula tiŋgbani maa ka shikuru maa tam di zuɣu ka zooi ya ka yi be diri wuhiri bihi maa. Ni daa zaŋ bia maa na ni nti kpɛhi shikuru maa, n daa yɛli head maa ka o mi li bia maa ni ku kana shikuru maa ni ka dama bia maa o bi shihiga. N daa chɛ ka yi head maa ka o baŋ ni bia maa o bi shihiga domi o nyɛla bi so ŋun tabi nyɛvili ka bi bɔri binshɛɣu din damdi o. Ka a ti gbaai ma bia fiɛbi ka m bɔla ka a tom nyɛ ma karimbaan bindi. A nini lee bi tiŋ niriba bee a bi tibigila nam? Ka daa kana. To a nyɛ ka mi shɛli bin gbaag a kana zuŋɔ maa eh? Naawuni yu a pam. Dinzuɣu yɛn chɛmi ka bɛ zaŋ a yi nti lo wɔri kpaa sambani ni n-fiɛb a barazim kɔbiga. Fiɛbigu maa nyaaŋa ka tom yaha shikuru maa ni, mani n-yaa yaɣi lala maa yɛli ni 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 a tibigila nam, a nini bi tiɣi nanima, a ku fiɛbi ma bia ka ni yɛn be shikuru maa ni. Ti bi nyɛli ka dun baŋ ma na. Ŋun yɛla ni o fiɛbili ni a bia o. Man di ku zaŋ di ku tumdi di fiɛbu. Tɔɣili maa. Maa mi ni zuɣu maa ni tum tuun shɛli maa, di pari wumbu. N pari wumbu. To maamiya, wula wula ka di lee di yɛn bee n baŋ din yɛn gbaai shɛm bee? Bawla. Naa yɛra. Mbawla. Naawuni zuɣu di bee su. Di bee su maa fo. Wula ka gomnati gomnati mi yɛli bi fiɛbi di niŋ hara. Di bi o bi yɛya. Ba ba mo ŋɔ maa n bɛ shikuru ni mi shikuru bihi kpɛbu. Ee Naso! Ee Naso! Mbawla. Mbawla. N yɛli n yee maa sam shɛli n yɛn ŋmaai ti o maa ka ti yiɣisi. N to ni bɔri shɛm maa bala. Ɛɛ ni ti chaŋ. A nya a niŋ shɛm maa, ɛɛ a birigi tiŋgbana zaligu. M birigi nayili zaligu. Di zuɣu yaa a yɛn bola miliɔŋ dibaanu ɛɛ ni nahu, 5 point nahu. Lala ka a yɛn bo ka di zaŋ ka di zaŋ. mali ti paa. Ka ka bia maa shaayi o yaaba zuɣu ni paai paai shɛm, bɛ yɛn zaŋ o niŋ chana shɛm. Yɛ hali bo maa ka di ku chɛli ma ye. Nazo! Naawuni zuɣu ti na o ti niŋ di soli. Nazo! O ti niŋ di soli. Nazo! N yɛn ti o la ti bɔɣili. Nazo yi niŋ shɛŋa di bi tu ni niŋ Nazo la. Yi niŋ la di maa yi ti na. Yi mi tɔ. Na. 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 Ne mi su sa shi su. 5 point shɛli maa. Na. Ŋun karachi maa. Na. Ban yi niŋ maa a yi ban wumsiri ti. Man fiɛbi ma. Ko o niŋ saraŋ maa. Ni ti gbaai lahabali o di zuɣu na bawula ni sali shɛli maa na di zuɣu o ni shɛŋa maa o ka liɣiri. Ŋun yaa. Na n diri suha. Chɛ ka o yɛli. N diri suha ka ti o bɔbili gbaai miliɔn dibata piɛɣu ka di zaŋ bala na n diri suha shɛli. Bɔɣu piɛɣu yɛn niŋ. N bawula a ku yɛli shɛm maa chɛli n zali la. Domin na nyini su so. Ban nyɛ o Nyini nyɛ ŋun su luɣuli kam. Di So so mali a de a yi. Ban zuɣu yóò tum biri zuɣu ka ba wumsiri karachi nim ka ka gɔmnati nim zaa ban Ban wumsiri ta yɛ su bɛ. Ban wumsiri gɔmnati nim zaa. Ka gɔmnati nim zaa. Yin gbaai shɛli maa viɛla bawula kpariya a zuɣu a maa ni ku gbaai shɛli maa. To na bo tiri kɔm piɛɣu. A ni boli piɛɣu. To karachi man yi ban yɛli karachi so a wum naa ni yɛli miliɔn dibata yɛli piɛɣu a zaŋ ti paya ka nyɛ a wum ni o so ka maa ma to Niŋli piɛɣu maa sabi. Eh, di so, di so. Man, Wuɣum bɛ. man da ya de diri kola doctor ma. Eh, na di ŋmanila ni na vali mora wumma la ti shɛli ka n na vali duu maa mi pa so. Odu ma da kola. Eh, dina kool. Yɛla din niŋla biɛla ka taɣabu taɣi di saha maa ŋɔ n tooi kool. Ai, waya ba. Oi, da na A da mini sa. ti ʒiya ŋɔ, oi. A mini ti ʒiya ŋɔ maa. Ti na deei. Ti na ŋmaai. Bamba. A nyɛla yo. A bamba ka tira. Na. Yɛla ni bɔŋɔ. N ko di. Ana sa dɔɣi kaman tiri yuŋ o ni su su ka ti tam tam. Ba ka a Bani, a yaa saɣi ni a bɔhi ma lala? N ko di, a yɛn mirisi ma ka di bee a kɔŋko m mi naŋgban suuli niŋ? Di chɛli ma ka n ʒe n-ʒiya chɛfiri. Nzali. A kuma yi no kutima. Njɛma la ti. Yɛli. Na. Man ni kɔhim binshɛɣu yaa. Kamani niri ti niŋ bindirigu bee niri ti niŋ binshɛɣu. Naa ti so ka o yi ni o che ka a mirisiri o ni o dili. Di saha di ŋmanila yɛltɔɣa shɛli bɛ di maa kamani di wula ka n yɛli maa a poison la bindirigu maa ka ka mirisiri o ni o di ni o ku di n je ka tim ni o ku di ka taali n nyɛli. A ni leei dining table maa a bi nyɛ plate nim ni tari ma bindirigu ka o di ka kana ti ʒiya n niŋla bindirigu. Ma pumpɔŋ a yɛn liri ma m-ma. A ku liri ma m-ma. N je di ka tim cham ti kpaai bindirigu di. A bi kpahim zuɣu a ni sara n-tuhi yuŋ ŋɔ o sa dimi. A bi kpahim maa o sa diya yaa ti bi niŋ kpɛm maa ka o naai. Man lam yɛli. Man lam yɛli. Biɛɣu ti yɛn neei ka a du ka o di. Ai. To maa bɔrila yili ŋɔ bindira dibu. To ku beni n-duɣi ma n-di maa bindirigu. Ka chɛ a yili ŋɔ biɛhigu maa gba yaa ka a gari ma ka kpalim be yili ŋɔ maa. Amaa Naawuni ka a fara, a biɛɣu ni neei. Ɛɛn, a biɛɣu ni neei. A mi nya yɛtɔɣa a ko nya a du bindirigu ka yɛn niŋ ko di. Ɛhɛn, ka kom lan n-deei n-niŋ bindirigu maa. Ka n dili ka mali alaafee, ka a niŋ a bini na ti zaŋ zali ka yɛli ma ni n deei bɛ. Wai! Baani a ni chɛ ma, a ni chɛ ma. N ku di ka a mirisiri o. Ka a mirisiri ma mini. Wai! Man baŋ a ka di yuui pam. Di na bɔri bɛ dɔɣibu pam. Oi! O zaŋ ma yɛla. N dɔɣila zuu mini di paa mini. Bɛ nyaaŋa n dɔɣi kpakpaŋ kpakpaŋ kpakpaŋ. Salima, salima, salima. Paɣa shɛba n-muɣisi ma ka m biɛhi ni kpe. Tiŋ naa ni zaŋ a na yili ŋɔ din dahin shɛli hali ni zuŋɔ. Ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ a ni nyami ka binshɛŋa ka di taɣira. Ka bɛ baŋ o soli. O ni kuli zaŋ a na yili ŋɔ m-bi lahi baŋ o soli. Ka n kuli lihiri li m bi yɛli ni shɛli zuŋɔ ka o zaɣisi bindirigu n lahi niŋ bindirigu o bi dira ka di zaa bi yi luɣ shɛli ka di nyɛla a kɔbili mi boli taali. A ku neei biɛɣu, a ku yɛn puhila jiŋli ka ku suhi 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 Naawuni ni naan gum a ka chɛ chirisigu mini gabbu kam. Kamani chirisigu shɛli a ni zaŋ kpɛna. Amaa Naawuni deegi n suhigu, binshɛɣu din niŋ maa, n paɣiya. Eeh paani, a ni taɣi ma zali diri maa alizani shɛli, ma ka n fiila ka a diri li. N ni kpɛna yili ŋɔ hali ni zuŋɔ, biɛhigu taɣimi a mini naa sunsuuni. Kaman. Ka a ni yɛri ma ŋɔ din nyama m-bala. A ni a be duu ka ti yɛl o, a yɛr o mi ni biɛhigu taɣila a min o sunsuuni. Ni din pahira ka o bi diri a bindirigu. M-pa shɛli handwriting maa kani, o daa mani diri mi maa. Ayo. Maa mi a yi kuli bi nya bindirigu, bindiri shɛli ka ku liri diri saɣim bee ʒɛri n-ku diri bira biɛɣu kam hii ka a ti nya ka a bi mi a ni yɛn sɔŋ chɛrigi maa shɛm ka di niŋ dibu tooi ka ŋun mi yɛn sɔŋ chɛrigi maa ka o kana ti deei chɛrigi maa di zuɣu ka yɛltɔɣa shɛli m-bala a ni yɛri ma yɛltɔɣa shɛli ka di nyɛ ma m-bala maa mi doo yili ŋmanila tamali daa a yi ku kpe a dirimi so ti zaa kala dibu na yihi ma n-yɛli a suhu ni ka baŋ a ni niŋ shɛm ka o pili a bindirigu dibu A bi naai gba hali o duu kpɛbu. Ka nyini yɛn naali tiŋ ka nyini yɛn naali n-tima n bɔhimi yɛla dibaayi din pahiri maa chɛli tima ma di zuɣu ka n yɛn naai saŋkari boli chɛ ka a yɛli lala yɛltɔɣa ka na bi yaagi noli m-boli di yuli ka a boli li niŋ bɛ naani hali o duu kpɛbu. A ŋmɛla n salima yaa. A nya ni bɛ dundɔŋ ŋɔ maa ni maa. Man bi kpɛna kpe ŋɔ ni man bi tiŋ naa bi kpuɣi ma kpɛna yili ŋɔ ka m mali tɛhi biɛri yili. To man mimi kaman dee dabili kam paɣa kam ŋun zaŋ tɛhi biɛri n-kana ni o ti kpɛm ma tiŋ naa di niŋ o lahiʒibisi. Ni mali yɛltɔɣa shɛli na zaŋ yɛla. Din yɛn niŋ shɛm lahiʒibisi ka di yɛn niŋ. A ni yɛli Ni yɛn ni yɛli a yɛltɔɣa shɛli m-bala. maa, Tiŋ naa duu kpɛri yaa m-pa shɛli din nyɛla takahi taara takahi tiŋ paama. N mi bi niŋ yi dɔn duu. O paama a bi mi. Ba karesi din ŋmani din chɛra ka di nyɛla o lee Amaa yɛn yɛla mi. O yɛn tabili ma mi sɔŋ ka N yina yɛn yɛla mi. N yɛn yɛla mi. Kai din ŋmani din chɛra. Naa mali n biɛhigu ka ti bɛ biɛhigu ni. Di pa naa bi mali biɛhigu ka ti bɛ biɛhigu puuni. Di ku gbaai. A na ʒini bɔri maligu ni bɛ shɛli polo. To. Bi ku dɔɣi ma ni. To saɣingu balli kam mi yɛn kuli laasi. Ka wula m-bala? Man bɔri ti sammi. Paɣa ni wula? Bɔri mo shee ka ku bɔra. Dama n bi mi ni niŋ a binshɛɣu. Yɛtɔɣ shɛŋa m-be dundɔŋ ŋɔ ni n niŋda m bi baŋdi soli. N niŋla di suhukpili ni hali ka di tabahi yina. N di bi bɔri ni yi wum li gba, amaa din niŋ ka a kpɛna chirigili zuɣu. Tiŋ naa ni zaŋ salima hali ni yili ŋɔ. A sɔa, a yi kuhi o sɔa. N yi kuhi o sɔa. Kaman binshɛŋa binshɛŋa m-beni ni n ku yiri yɛla ni. Nyama, nyama. Paɣa ni bɛ yili ŋɔ pini zuŋɔ. Mana ʒi ŋɔ yɛ kpii. Ti zuŋɔ paɣabu. Mana understand ti zuŋɔ paɣabu. Maa mi doli din ŋmanila daa. Ka doo yi ŋmani kaman sitir, ka baa yi ku she sitir palli la, maa yi she sitir palli dindali maa dahima na ka a shɛba ku yɛli n-yɛnyɛnyɛnyɛli pa taba. N suhu wula? Paɣa yɛn suhimi, yɛn suhimi labimi duu zaŋ suɣili, paɣa ni zaŋ suɣili. N ŋɔya a mi paɣa ni yɛri yɛltɔɣa nyin zaŋ suɣili. Bɛ paɣa ni ti mini o ni be yili ŋɔ. Ti na ʒin nyɛ o suhuyiɣisili. Man mi n-kpɛna ka va suhuyiɣisili binshɛɣu ka n yɛra n maŋa. N zaŋ o suhuri a ni tiri a nyɛ ni tahira. Di chɛ ka o zaŋ a pahi n zuɣu. Ka a ni tiri a nyɛ ni tahira. N nyɛ nima Bɛ bi goori o ku lala. kpɛ dundɔŋ ni na. Kpambali n-nyɛ a ka binshɛɣu Nyama, nyɛ zaŋ suɣili. Nyama. Kpambali n-nyɛ a ka binshɛɣu nyɛ. Kom lana ka a yɛn tuma. A yi kpa tuhi yɛn tuami di chɛ yɛltɔɣa maa ni a bi nya yɛn ka o zaŋ a shɛm yi yi ti O dabisili beni. Di pa taali. Na paɣaba nyɛ ka a paɣaba nyɛ nyin tɛri na ni a tuna ka ti niŋ di ka a ti. A yɛri shɛm maa di yɛri lala. Ma ti mini naa biɛri halli ka a ti kpɛra. Bee wula? Di yɛri lala. Ti mini o m-biɛri n-dɔŋ ŋɔ ni. Ti mini o biɛri n-dɔŋ ŋɔ halli ka a ti kuna. Ka Di zuɣu ti mini o halli ni ka nyɛ ti shɛm. kuna maa bɔɣa naa yɛn bɔri ka a ni tooi niŋ tooi. N pahila o laɣibihi ka i zuri yili yili. A di yɛri ma lala o. N gba zaa nyɛla yili shɛli yi kana. Doo chɛli la laɣiri maa dimi ku lahi dili. Ka Ki dimi zaŋ O biɛɣu dali beni. Ŋun biɛɣu dali beni. O biɛɣu dali beni. Nyin biɛɣu pun palim maa. Mabani. Mabani. O biɛni na. O biɛni. Ŋɔ ti nyin mooya pam. Ka lari n-nyɛli. Naawuni ku deemi la a suhu. Nyama paani a pɔri ma. N yaa yaaya ni a kpɛhi ma nini nti paai paari shɛli a ni paai ŋɔ. Ka a nya yiko n-tu kom la ni hal ka di ti bi saɣi ka a tu n-tabili ma ka yɛli, Ni niŋmi ni yɛn niŋ shɛli, a su ma fali. Ni niŋmi ni yɛn niŋ shɛli, n-tahi ma ni yɛn tahi luɣ shɛli polo. Paani m bi yɛn tahi luɣ shɛli polo. A luɣ shɛli polo tahibu dali biɛɣ ayi neei, ka so n-yɛn yɛl a. A lala biɛri yoli ŋɔ maa zuɣu ka n nya kaman a bi tu ni a ko nyɛ napaɣa. Dinzuɣu ka m bo kom la na ti pahi a zuɣu, ka lala halli maa ka di bi taɣi ka na ku be lala. A nya ka m baɣa be a mini a bia maa ni n yɛrila damba. Domin m mi ni hal shɛli a ni kul mali maa di siɣ o mi. Noo di paai. To di zuɣu ka m bɔri ni n yɛl a. A nya ni zaŋdi yɛtɔɣ shɛli tiri a ŋɔ maa, eh? Man eh, namuni n saɣidiri ŋmani ka ŋmɛ wurinli. What? Di saha a bi balance ŋmani maa. Ka man mi na ŋun lee su yili ŋɔ, nyin lee su ma bee man n-su a? N saɣidiri ŋmani ka o na baai kaman mali wasira, a shɛ a haya ni a maŋmaŋ dini. Wai, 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 wai. To di zuɣu a yaa maa ni be shɛm maa, di chɛ saha biɛlifu ŋɔ. Amaa m bɔri ni a baŋ binshɛɣu din gbaai zuŋɔ, yɛtɔɣ shɛli kani N lee be m mini a sunsuuni. M mini a sunsuuni halli kam zaa di ŋmaaya. N din ku nyɛ shɛm bala. M mi lala. Ku miri ka a lan go m-pana n dundoli polo. Bali nti a ti yɛli ni m mini a mali harika shɛli n ni zaŋdi shɛli ti a. Tooni ka o niŋ a maa, naa bela a kpe. Naa, a nya yaa. Cham ka ti A nya cham. damba. Naa, chaɣ n-yi o damba gba maa zilisi a bi yooi o bi ŋmani o chaŋ. Chama, cham ka ti O chaŋ. kuli bi ŋmana. Cham ka ti chaŋ. Teema, teema daa nam ŋɔ piligu m mini a daa ba a mini ni niriba daa jɛm ma. Takambo ka bɛ di, biɛrimbo ka bɛ deegi a zuɣu. Ka di ti nyɛla ŋɔ n sami o ni nyɛ shɛli di ka taali n chɛ ti ni. Malga, chama, chama. Na, ayo, o yili yila. Mari, ban pan. Di ka taali. A bi yuuni Dagbamba maa sinii maa, yi di ti kuli nyaŋ ŋa paɣa ŋɔ maa yaa, o yinila yila, a gba bom yila ŋmɛ, a yi ŋmɛ yila yaa, din lɛbigi naa soli, maa ni yila a chɛri ma, yin yila. Naawuni deei suhu, ye bo ka a bɔri yili ŋɔ? A mi yili shɛli a ni kpɛna? A bi mi. Bɛ mi bi yɛla yili shɛli a ni kpɛna ŋɔ bee ka lala? Ya ko ne le ya. Ka? Man gba ku ʒimi ka o ti ba ya na. Kaman kpɛri. Ka a ni dan kpɛna n ti nyɛ ka n kpɛna ŋɔ maa, di na kuli bi waha yili shɛli a ni kpɛna ŋɔ maa. Na, n kana. N ŋɔya, a ba n-nyɛ ŋun da gba. To, na bɔɣa dira. Ka kpɛri na yili ŋɔ. To kuma afa maa. Ta yiɣi bala. Ta yiɣi bala. Man gba zi ko duu bɛ. Fɔmiya. A ni kpɛra yili shɛli ŋɔ maa, doo bi kpɛri na yili. Ye so bi kpɛri na yili ŋɔ. Kaman a ni kpɛri kpɛri shɛli ŋɔ maa. A bi nyɛla wumsibu bebo ka a kuli chaŋ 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 ka na ti kpɛ nayili ŋɔ ka dabiɛm ka a. Eh? Bɛ bi yɛla ni nayili ka a kpɛna maa. O yom ka a yiɣisi. N na yiɣisi. Ah. Naa. Naa. Fadila. A mi ka n nyɛla n biyuro ka a yɛn yɛli ma yɛltɔɣa ka n ku deei n zaɣisi li. To amaa ŋɔ maa ŋuna n wumiya amaa shee ka o chaŋ. Eh, naa, eh, a nam, a nam dahili barika ni a nabi ma taba, eh, di yaɣiya ni so ku kpɛna yili ŋɔ ŋɔ ka yi ka ti bi fiɛ o. Eh, eh, Yusuf, Yusuf. Chɛli ka o chaŋ. Naa chaŋa, bari suɣuro ka n tɛɛri ya. Ehe. Ni shee ka a yi. Ai, ai, kai, di bi yin sani di gba kaɣa lihiri ma la. Wula, naa chaŋ a niŋdi ka o suhu labisi pahi din taai dan shɛli yaa. Naa ka a yuuni la a yulibu maa. To, niŋ ka sai ti suhu yiɣisi ka a nya a ni nyɛ dan shɛli yaa a mi. Ka shɛba yinima ma dee ti lahi yi labina n-nyɛ ninsal kaman ŋɔ tatabo maa ka o yi be dundɔŋ ŋɔ ni, to din daa yiɣisi ka ni yi yi ŋɔ. Ŋuna, ŋuna. Ni yɛli shɛba bala. O kpɛbila di ŋmanila ninvuɣ maŋ kpɛbila. Ashe dagɔri baa, dagɔri baa. Sarki ka na taɣi bu. Eh. Eh, ya pula nyɛ wula bala. Ya ka pula ti. Pa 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 ya. Azu. Azu. Me niŋ shɛm maa mi bi. Kai. Duk gare na karatu nan kana laptop ne. Sai ci ne tashi amma dai ya ya ku fa ko. Kuma din da. Eh, ti yɛn niŋ shɛm ya. Na ku yɛn ya, o nyɛ wan fɛn na. Ka ti kpe n ka ti di ka o bukaata mali. Bee piɛɣu. 1.7 di gba ni di bala. One point bo. Eh, di tiri tiɛɣu ni de gubiɛri bee biraafo nyɛ. A ni search di bɛ shɛm di pa tinim sɔŋa a bukaata ku mali n o gɔriti. Eh, ti tiɛhi di zuɣu tini yɛli ba. Eh, sai ti eh n zɔra ka ti yɛn ti n yɛn ba. La ilaha illallah. Amma niriba ŋɔ maa bɛ ka alaafee wo. Fadila, m mi ni ni yɛn yɛli yɛtɔɣa shɛli ŋɔ m ma ku bɔri li amaa m gba zaa bi yuri m N yi lihiri yili ŋɔ dundɔŋ puuni, di bi ŋmani m ba yiŋ m-bɔŋɔ. Naa bi niŋdi ma ka di ŋmani kaman o bidɔɣirigu n-nyɛ ma. N ʒiya sahakam n tɛhirimi kaman bee ŋ-ŋɔ ka m ba n-ti ni nyɛ salichi. N yɛliya ŋ-ŋɔ, n daa na pɔrimi. Ka m ma zaŋ ma na ti kuli salichi, ka chɛ biɛhi shɛli o ni zaŋ bɛ ma maa, di ni nyɛ m ba nyɛ na, o naan ku zaŋ lala biɛhigu zaŋ bɛ. N ku tooi tam yɛli ni o kpɛm. Daɣiri turi n-kani ka salichi bi tuma yi. Hali ka ti yɛli ma ni ŋɔ biɛhigu ka m mini m ma be ni ka o gbaŋ lan yi ka bi labina ni di zuɣu ka mani n-nyɛ o zuu ka mani n-nyɛ o gbaŋlana Fadila yili ŋɔ biɛhigu din bahi nyɛ ŋɔ. Damba, yɛtɔɣa bɔ ka a yɛli shɛm maa? Ka daa bi mi ni salichi ni lee niŋdi shɛm maa, nyini ka o bɔri ka di so kam. A ni ku yiɣisira, a na mi ku nyɛ zuu, ka zuu mali yɔrim, gbaŋlan kam na ʒini mali yɔrim. Di suhiri Naawuni ni a ti nyɛ gbaŋlana ka sokama zaa yura. A nya m ba ŋun ni yɛri yɛtɔɣ shɛŋa maa zaa, to man sani ka o yuri a gari o ni yuri ti zaa shɛm. Domin o yi yihi o yurilim m-pa polo, o ni tooi zaŋ a pa talima. A bi wum Dagbamba ni yɛli ni baandɔɣu sɔɣirimi ŋun zuɣu neei a. Fadila, a booni m ba, a booni salichinim ba, biɛri mali ma mi. Wula, a nambo zubo lurila koonsi zuɣu, ka luri zoomba zuɣu, n-luri tarimba zuɣu, ka a nini kuui bahi a bidɔɣirigu, a ʒim, ka n ku tooi lihi yili ŋɔ ka di nyɛ m ba yiŋa. M ba zilim tula lurila n zuɣu dabisili kam. Di zuɣu ka m ba nya sarichi ni bɔhim ma. N daa pɔrimi ka m ma zaŋ ma na ti kuli sarichi maa, ka di di nyɛ sarichi ʒim n-nyɛ ma. Fadila, turi shɛli turi ma biɛɣu kam lala naa ku tooi niŋ. Damba, a ni yɛn yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, di ti buɣisi. A ni yɛn naan bɔhim ma yɛtɔɣ shɛli, di ti buɣisi ka di yina a noli ni m ma sani. A ni nya yɛtɔɣ shɛŋa zaa din niŋdi maa, yɛtɔɣ bihi n-nyɛ li. Maa mi ni dindɔŋ ŋɔ zaa, mani n-nyɛ ninvuɣ so ŋun be m ba suhu ni. Man bi nya ni yɛn yɛli m ba yɛtɔɣ shɛli ka o bi deei li. So binyɛr shɛŋa din niŋdi maa zaa yɛtɔɣ bihi n-nyɛ li. Chɛli li ti ma. Amaa a ni yɛli ni a yɛn yila dundɔŋ ŋɔ maa ni ŋɔ, di ti buɣisi. Fadila, di pa yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli ma ŋɔ zuɣu, hali yuŋ naan ku siɣi ma zuɣu yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni. Amaa yɛtɔɣa maa zuɣu n wuhi Naawuni di chɛ ni o ku a chɛ ka m baŋ ni a puu biɛri n zuɣu. To ka m ma niŋ bom Aisha n-niŋ amiliya ka o gba gbubi o yaasifa. N o paɣa Naawuni ni o zab piɛla, to di zuɣu o takaha kpalimla yinsi. Amiliya nyɛla aliheri amaa chɛ ka n gba bom din toli paɣa mama m bihi mi Aisha paɣa. Umma kola je. Asa gula kola. Fadi fadi. Chief ka. O ka ma o loori ka o loori mi ti kani ni tam di wummi ni yim maa. Ka chichi ma ni pa kpɛ maa di ŋmani loori maa ka di zuɣu ka di kpɛla maa loori biɛni o na bi tooi kpɛla n bi mini ka n mini a bi mali a bi yɛli ma a bi yɛli ma o ni so a kuli daŋ Nyini wula ka n daa yɛli Naawuni ti la suhigu wula ka n daa yɛla n daa nyɛla naa ban zaŋ napɔŋ vuuna yili ŋɔ a bi tirila ninkura jilima bee a bi tirila nam jilima a'a a kaya n yɛli shɛm Domin zuɣu parila buyi m-bala zaɣ yina, ka n yɛli zuɣu nɔri la zaŋ o napɔŋ vuuna yili ŋɔ, wato vari ka a yɛn su ma maa bee bɔ? Naa, naa, n zuɣu ŋɔ tibili bi kpɛmmi pam ka biɛla ka o tibili kpɛma. Bula ka naa yaa naari lan kana yili ŋɔ? Bula ka o yaa naari lan kana yili ŋɔ? A tibili kpɛmmi bee o? O kɔrɔ n yɛri shɛm gba birigi nyaa. Jaba yom ka a yiɣisi. N kpɛsi yɛtɔɣa n bala maa fo maa suma la fala a bɛ ka lala. Eh? Fadila nyɛma n je lala n je a niŋdi shɛm maa. Wula ka nir yɛn mali ninkpeensi ŋɔ ka bɛ yɛn yɛl o ka a kpɛri dini? Eh? Yiɣisima! Yiɣisi yima! Bari n kpe! Ŋunbɔŋɔ maa n-nyɛ ŋun tɛha bee suhu. Ka a zaŋ maa nam maa dahi di barika n-lihi yɛtɔɣa maa puuni ti zo Naawuni maa. Fadila Yusuf. Ai zɔri ti. A yuli booni o. N yɛn bɔhiri. N bia maa, a bɔr o. A bɔr o, lala ka m bɔhir a maa. To a nya o ni zaya maa, m bihi ni zaa o yurilim n-tabi n nyɛvili. Ka m bi bɔri ni binshɛɣu ka di dam o. Binshɛɣu yi dam o, mani ka di dammi. M mi ku saɣi ka binshɛɣu dam o balintee di ti dam. Di zuɣu yɛn yɛl a mi, yi zaŋ o ti a, o yɛn leela binzɔrigu, bingbaarigu zaŋ ti a. Ka a yi ti chɛ ka dahin shɛli o ʒiya nti niŋ hmm, dindali maa ni wuhi a ka a baŋ. To di zuɣu yɛn yɛl a mi, Kulima nti chɛ ka a ninkura ka bɛ karina, ka zaŋ o Di ni chɛ ka n fo maa m mini a ba ka bɛ malila pali yɛli bɛ chanimi ni bɛ ti yɛri tɔbu ka o da binmaŋa tiri paɣiba maa zaa ka ti yɛli Dali mi n-nyɛ lala kpali yɛri maa. Di ʒii ka n ʒiya maa, di chɛ ka a ku puhi n-saɣi naai. N ni ku ʒiya maa zaa di nyɛla biɛlinsuŋ. Di ʒii ka n ʒiya maa ka chɛ m maŋa. M ma. Ka ŋɔ ka a chɛ ka di muɣis a? Ka n ku chɛ ka di muɣis ma. Sokam shiri kul yɛn yina. N ti kpalim. Man mi ku tooi dalim maŋmaŋ. Bɛ ban kɔhira. Bɛ kɔhiri binshɛɣu. To di ni gbaai ma suhudoo hali. Ma maa mi, m mi m ba ni nyɛ ninvuɣ so. O ni da bin maŋli shɛli ti ba maa, a mi li? A ni nyɛla a ni baŋ ma? M ma Naawuni be suɣ shɛli din sa yɛn neei ka n sa kana ka m mini a chaŋ daa ka ti chaŋ ban maani bin maŋa maa sani. Nyin dee yi baŋ ni a ni yɛli a ni baŋ li, ka a buɣisi di ni nyɛ shɛm, ka bɛ mali li ti a. N chɛ ka biɛrim mali ma ka lari ti lan kuri ma, ka bɛ wuɣi ti ma bee ka bɛ mali ti ma. Tɔ! M ma ka bɛ wuɣi ti a. M ma, m mi ni n gba zaa doo yuli maa di bi mahi ti ma, amaa a nya ma takahi. Ni ma biɛrim ni nyɛ shɛli, Naawuni gaafara ma. Duuma Naawuni di chɛ ka a bɔri binshɛɣu m ma ka di nyaŋ ma. Ti yɛn chaŋmi ka bɛ ti wuɣi bɛ maŋli maa ti a. Naawuni yi zaŋ ti nyɛvili paagi dabisili maa dali, bɛ yi daa yɛn yina ka a gba zaa yina. Ma di chɛ ka di muɣis a. Yaɣa shɛm maa so bi paligi biɛri maa na yɛli chɛli ti Naawuni n zuɣu n ni yɛli yɛltɔɣa shɛli biɛrim kam din paai ma n deei li n ku yaagi Naawuni ni yɛli din be n zuɣu. Ni nya a ŋɔ maa ka kuli m bi gbihira. M ba ni ku niŋdi binshɛɣu kam maa zaa maa di mini balisi. A mi ni kuri ti zuɣu maa n-na bi saɣi. Ka tiŋ maa maa lima bi yaa ku paɣa bi yaa nom ka tiŋ maa maa saŋgbani na bi ku zaŋ na bi yaa nom ka tiŋ maa maa dala na bi yaa nom ka tiŋ maa maa dala gamna bi nom ka tiŋ maa maa saŋgbani a gaani sira nom ka tiŋ maa maa sanjina yi yɛli ku na bi yaa jimli pa paɣa bi yaa nom balim jimli paɣa bi nya. Jiŋli pa kpaŋ ya amatila Naawuni yɛlimaŋli limam ya ku baŋ ya amatila Naawuni yɛlimaŋli amatila Naawuni yɛlimaŋli yuli zama bayam na nyɛ gariba so kuli pa kpaŋ la mi ya ya bukali baŋ na biya maligi niŋ ku ŋmani saamuna a yɛm ni na bukali leei dundɔŋ biɛli naa gariba n daa su Naawuni n dɔɣi bi saŋgbana gaani ya pa kpaŋ da pali bilim bilim janna bina sanjari o shili o shili Shilima ŋun nyɛ siira, suma ŋun nyɛ suura, pa kpaŋ bi daa shi o bindi n-lan ŋmaligi suugi ŋun bini. Limamiya ka o paɣiya, amaa tila Naawuni yɛlimaŋli. Siŋ na bi lahi o paɣiya, amaa tila Naawuni yɛlimaŋli. Bɛ kaanila tooi tumtumsa yaa, bɛ ʒini ka naa ni yuui shɛm ti naan ka daba ŋun pa ŋuna. A yi ni dali a nabia nya, saŋgbana bi kuli zami nabia nya, saŋgbana a gaani yaaŋa miri ka a dam ni kpini. Saɣifubanim pam yɛli ni a dala, a yi ni saŋgbana bi kuli zami nabia nya, a yɛm ni a dala. Buɣim bi yaa niŋ la kuma, a yɛm ni a kuli shɛba ka chɛnda la shɛba la miya. Zobɔɣu na bi tula bi napaɣ nya, a yi ni kpa tuli nabia, wulisi na bi niŋ kpana nabia nya, wulisi na a guɣili yaaŋa nya, nyama a yaba di malila mushe, a ni duli nambɔɣu di bela bɛ ni ne di ka bi ŋun puni. Yulisi maa yɛm nyɛ wulisi na n-nyɛ buɣili, dayuɣu ba yili mali buni, sashiu ba yili mali buni pam, a ni duli yɛla shina a noli mi ka a zali n-lan zaŋ taali n yɛn yɛli nyam n kpa tuli na bia nya, ŋun li ni buɣi kuli lili kum na buɣi la, bukpaanim naa chi kuli naa mɔri. Luna! Ŋun pɔhi naa silimu soli kari naa silimu domin chandi shɛli ti ni chani ŋɔ paani nuu kani. Paaniya man mini o ka haraka shɛli yɛtɔɣ shɛli ka mini o sunsuuni. Di zuɣu chaŋ zuɣu naa tariga o miri ka tuna kɔla ni ka a kana ti nyo ka silim o.